yo. Mi yahay haa ko won. Mi yahay, je vais l'appeler comme lan jogii numéro makko, je te donne ma carte de visite. Mi yahay, bon, mi nodday mo mi yaada ko ma. Tu vas aller voir, yewton an kadi, voilà, tu vas apprendre. Je vais te dire. Mi noddu ma. Aduna e ɗuuɗi. Yimɓe ɓen e ɗuuɗi de hannde. An mi mari neene gooto, baaba gooto. Donc, mi waawataa heɓude nouvelle moƴƴo. O, mi ronka ma anndi mo. En juuli, en torike Allah. Nouvelle moƴƴo. Mi heɓa welo welo. Mi ronka ma haalande. En juuli, en torike Allah haa en itti sadakaaji. Fii yo Allah okkan moodi. Ah, ɗum fof en waɗi. Awa, Allah jaabini du'a. Ye. Hom. Alhamdulillah rabbil alamin. Mi heɓi innoowo lan no faalaa lan hara ko dewgal sunna e farilla. E awa, min kam ɗum ɗo ni mi lan welti, wallahi. Hara na fii ko ndaara. Lan welti ɗo moƴƴan. On hara ko on to woni jaaji? Kanko kadi ko ɗo o woni. Mi ɓaade ko min anndindiri, kono fayda hannde ça va hakkunde amen. Yer ko mi anndi mo kon tun, ça va. Ni koy tigi, ka wonɗaa ɗo ni, fof no anndi ɗa gollude, ɗa wakkili, piiji ɗin fof ɗa mari. Alaa ko alaa. Hay min ni kam won ɗo min payi ɗum ɗum. A heɓi hakkil soodangol lan parcelle. Kala ko mi faalaa aɗa waɗande lan. Hannde miɗo wi'i alhamdulillahi rabbil alamin. Sengugol toon mi wulla fii ko tawi kon neene wulla. Aɗa tambiti lan piiji ɗin fof ɗa waɗande lan. A faami? Hannde ko enen woni. Ko enen sotondiri hannde. Ko enen sotondiri. Donc, si mi woni haa mi heɓi jombo wala, mi wonataa mi haalnaani mo ɗum. Miɗo welti haa fota. Miɗo anndi ko non an kadi weltori. Wonaa anndi ɗum ɗo. Sabu miɗo reeni ko aanuɗaa kon fii yo mi heɓu moodi. Miɗo reeni, miɗo anndi ta sikku mi annda, miɗo anndi miɗo reeni. Kono ɓay Allah jaɓani, Allah jaɓani en. Allah jaɓani en. Ko inneten ko alhamdulillah. Jooni o wiyanno, mi yiiday janngo dimanche, mi yiiday. Janngo ne? Janngo de ko dimanche, janngo e nokku mi yahata. Hay ka place ɗo mi yahata janngo. Hay nokku haray miɗo ɗo. Voilà. Si Allah jaɓi. Ara yiidon on kadi yewton. Ko a paykun kono naa a paykun haa ton. De hannde ko enen ɗiɗi sotondiri. Voilà. Donc si mi noddii ma ɗo, mi noddiran ma. Hannde ko samedi men neeɓoytaa ko golle ton. 12 heures hara mi arti. Wa min ɗo hannde ko law, parce que hannde mi yahay ka place to, mi wona toon, si wayi 16 heures. Voilà. Mi arta, parce que lan programme ji maa ɗi waɗaaɗi fof hannde. Awa. Anndi ta janngo, keyna maaray ɗum. Awa, e keyna. Ko non, e ko keyna ma. Awa. Jooni ko hakkille mo ɗo de. Awa, jooni lanaade. Hannde miɗo welti. Janngo dimanche. Way. O tigi de, ɓi ko wiya keyna. Alhamdulillah rabbil alamin. Non, min ni, miɗo yaade ni fii, mi faala yaade juulugol quoi. Acci wowlugol ɗum. A faala la yiide min? Janngo ne? Non, min mi haalnii ma. Ay ni ko ɗum faalɗaa, na problème. Min si ko fii affaire peera ko wonɗaa wolde kon. Miɗo yiɗu ma ɓernde laaɓunde. Problème alaa. 14 heures. Mi yahay. Ok. Min ni kan. Min ni, est-ce que a ndaaranta lan? Hi, ni kan mi won ɗo. Miɗo salligi ni ɲan. Miɗo yaade ton. Min ni, est-ce que, ko min, ko exemple tun min ni, est-ce que a wallata lan ɗo mi heɓa 30 000 quoi? Ii, anndi mi yoɓay paasi ɓay. Miɗo wondi ɗo e mawɓe kelɗuɓe kadi. Awa, awa. Non, t'inquiète. Ii, ɗa anndi. E ko an. Bisous. Bisous, je t'aime. Janngo mi yahay. Non, no newi quoi. Ii, accu an kadi. Ah, problème alaa. I love you. Non, t'inquiète, I love you. Je t'aime. D'accord. Gorko no jombe? Jomban. Walla ƴooganta gangu. Non, no foti woni. Ko yaretee alaa ɗo. Har na non ndiyam, ndiyam so whisky ni. Eh? Mais moi, je bois, hein. Mi yaray de. Ah, voilà. Moi, je bois. Pas de problème. Ah, voilà. Mi yahay, je vais chercher alaa ɗo ɗum. Ella alaa. Non. Tawa jonde lan ka pistolooru ɗa la jipporagol. Après, je vais acheter quoi. Ah, pas de problème. Donc, voilà. Jokkima ha ya aro anda ko anga. Wallahi. Ya annima, je veux vraiment qu'on parle. Mais ko hande Allah muuyi. Ya aro. Ko hande. Miɗo mari proposition mo mi haala ma. Na, min mécanique taw, min mi waawataa ɗum. Ko ben an mi ronnoo quoi. Anndi ben an, histoire on no metti sifaade quoi. Min ben an yaru beere, a faami. Après, jama on bonni ɓe innde quoi. Concours wanno ɗo, ɓe ƴeewi min ben an, sa yi no jippini whisky quoi. Mi nani, c'est pas grave. Billahi wallahi. C'est pas grave, ben an. Pas problème. Ben an ko vrai de. Ah. Ce n'est pas grave. Min ila mi yi'uma ñande. En yewta téléphone. Je t'appelle, souvent tu m'appelles. J'ai eu beaucoup d'affection pour toi. Andi min français on mi fenantama ko sixième année mi yalti. Sa a luggini tun quoi. A problème no yi'irɗa lan ni. Min mi fenantama alaa ko mi alaa. Ɗo mari mbuuɗi, ɗo mari otooji. Lan gollude. Non, ɗum ɗo mi yirima de otowal mi alaa. Voilà. Alaa uji de. Ɗo mari ɗum ɗon fof. Kono ɗa andi kon ɗum mankiri. Mi annda. Alaa mbuuɗi. Fof miɗo mari. Kono haa ni woodi ko mankani. Mankani. Alaa mbuuɗi. Alaa ko. Mi alaa mbuuɗi fof. Min andi min mi jombata parce que min taw. Parce que sa jombi. Des ko. Min kala faalaaɗo lan, siɗa yiɗi lan yo mi yahay. Joɗɗina whisky ngan kun ɗa. Mi waɗa faya bonde. Haray ça va. Donc, min proposition mo faalama haalande on. Ɓay min ina yiɗude en yewta. Fii ma weliima. Ɗum tigi ra weliima. Fii ma weliima moƴƴa. Ko mi faala, ko en jombindir. Mi alaa mbuuɗi. A yalaa nde lan toraade ma ɗo, sa soodanta lan ko mi yara. Non, min to ɗum ɗon problème alaa. Min ko mi faala ko yo a jaɓu kam. A jombay lan? Gasi, problème. Non. Sa jom, min goy, ni, si ɗum no woodi, si ɗa waɗi pere, en waɗay. Min ko woni si alaa de, en a jaɓi tun, hiɗa faala dewgal suudu. Problème alaa, min mi waɗante kala ko faalaɗa. Ñande o, si ɗa faala mi soodante. Ko yarata ko ñande o mi soodante. Min problème alaa. Ngol dépense on kadi. Mi innima, hey, ndaaran min. Jento lan ko min. Jende ko awno sumpilan ni we. Samaka. Na fus. Jooni jento tun ko mi haalande. Mi innima miɗo mari jawdi. Miɗo mari. C'est que alaa ko mi alaa. Hii, si ko mbuuɗi. Financier mariage. Problème alaa. Ko ɗum mi ma expliquande ɗo. Mi financay fof. Déjà taw. Si woni haa jombiila. Biyen njiyan ɗin, je te promets, 70% waɗa innde ma. Non. Ko mi wi'i. 70? 70%. Haray ko min gérata ma. Haray ko an gérata. Kala ko mi jogii. Jomba lan, jonna lan ɗum ɗon. Mi jonnete kala ko faalɗa. Mi jaɓi. Kala ko faalɗa, non, kala ko mi jogii. A yinɗa lan kadi tan mi yaltu ka suudu ga, mi yaltata. Oh, min problème alaa, min. Awa toujours sa jombi lan ngoy, toujours ala mi wona gorko kadi ka. Mi jaɓi. A jaɓi? Mi hollitay famille on fii mum. Ah, jooni ko honno wonɗe warude? Ɓay mi anndaa yimɓe. Non, min ko mi lanndi ma kon ɗan faala taw. Problème, mi yahay haa mi ɗowta ma.